Fir déi nei Bibliothekärin am Lycée Hubert Clement hat een ernüchterende Start, wéi se gesot krut, den Interessi un der Bibliothéik wier net grouss an si dierft dat net perséinlech huelen. Do hunn ech mech awer geweigert fir dat esou hinzehuelen an do hunn ech dann vun Ufank un geduet, ok, et soll jo eng Schülerbibliothéik sinn, also huele mer d'Schüler mat u Bord, mer maachen heiraus eng demokratesch Saach. Doraus gouf de Projet Pimp my Bib, wou d'Schüler kënne matmaachen. Mir stellen Iech eis Carte de fidélité vir. Déi hu mer zesummen am Kader vun der Optioun Pimp my Bib erfonnt an dat war am Fong eng vun den Ideeën, fir eis Bibliothéik hei an der Schoul opzewäerten an de Schüler eben d'Loscht an d'Motivatioun ze ginn, hei bei eis ze kommen. Ween 10 mol do war, kritt dann e klenge Kaddo. Et läit dann och eng Bicherwonschlëscht aus, wou ee Bicher ka proposéieren. Donieft gouf e Sondage gemaach. Do hu mer dann erausfonnt, wéi d'Liesgewunnechte vun de Schüler sinn, wéi eng Genren, Sprooche gäre gelies sinn a wat hinne feelt. An et ass zum Beispill erauskomm, dass Manga mega am Trend hei ass. Et gëtt all Dag ausgeléint an d'Schüler si verréckt dono. D'Bibliothéik ass awer net nëmme fir Lieser do. Et gëtt mëttlerweil och d'Departement Ludothéik, wou een e Spill ka léinen a mol eng Paus vu Schoul an anere Saache maachen. Déi Paus ass haaptsächlech och do, well mer d'mënschlech Interaktioun zwëschen de Schüler wëlle verstärken. well eis bewosst ginn ass, dass duerch d'Digitalisatioun eben vun der Schoul, dass dat e bëssen erofgaangen ass a mär sinn eben halt do, fir dass dat erëm besser gëtt. D'Bicher komme mëttlerweil och an d'Klass mat enger Bicherkëscht, aus där ee sech eppes ka léinen. An d'Schüler hu sech dann och Gedanke gemaach, fir ëmzedekoréieren a gemittlech Ecker ze schafen. Wou bleift dann nëmmen déi domm Klot? Huet en Angscht kritt? Larissa, beroueg dech! Mir si bannét doheem, du wëlls dech lo net mam Leila zerklappen. D'Theatergrupp Namasté huet eng laang Traditioun am Lycée Hubert Clement an de Succès bei de Schüler ass ongebrach. D'Stécker gi vun hinne selwer geschriwwen. Et ass och oft iwwer Aktualitéit, wat halt Jugendlecher duerchmaachen an et gëtt vill driwwer geschwat, well eist Zil ass och eng jugendlech Audienz ze erreechen an dofir brauche mir och Themen, déi si interesséiert elo. Vum wäisse Blat bis bei d'Première vum Stéck ass also e Prozess. Am Ufank gi Basics gemaach, also wéi elo Stäipen oder Réck weisen, also Positiounen an esou. An dann lues a lues wärend dem Joer ginn Textprouwe gemaach, dass wann den Text scho bësse steet, Da ginn d'Rollen och verdeelt, also mat den Textprouwen ass dat da méi einfach fir ze kucken, welch Rolle bei weem passt. An dann, wann d'Stéck ëmmer méi no kënnt, ginn ëmmer Verbesserungen un all Zeen gemaach. Déi zwëschemënschlech Dimensioun vum Theatergrupp ass éischter onbewosst, dofir awer net manner wichteg. Wat hei och formidabel ass, dat ass déi Sixième, Septième Schüler, déi kënne mat Troisième, Deuxième Schüler zesumme spillen an si léiere vun hinnen, si schwätze mat hinnen, nei Frëndschaften, nei Kollegen an dat hëlleft si enorm fir Selbstbewosstsinn.